Zahlira nu chuan lalpa voina ka fapa zahlira le tlang pela thang enan van nei hlawani hi pakhat hi savom sa ni in hei chongpui ken hi sakhi sa ni thunga ti in felfai tak chuan a changa lalnun zufang tuitlinga chop sakero chu zanri an leilo chuan lamin an hnar thei ta hramani thingsen mi kol tlang pela bungkuana ziektu ti moi kan lo me sainu kha sa min hle tu te khalo chin chiama te kadai ngul le ka sabel turan laninga tangkati zan in chu salu zuklom nge la thange lalpan ron ti chuan zahliranu chulo zak hlea lalpa keini fa te zong chu tiang turan ni phak ngai don lo an van nei nan tong fu ve ni an at huai ni ber hian ka hriel thin alo ti vata lalla pafing ti taka chu zahliranu tun mai hi ni nange tun ma poin an lo at huai to zok ti na vani mel ve adron ti deu mai si zahliranu ti ngai na hrelo chuan lalpa kan kal photange kan lo me ti in lal inan chu santa zoka lal than ranga chuan rem changa wal upa ro chu le siam ku nga chu tlang pela le zahlira chan chin la zo chu nge tum tarau rawa an tum dan kha chuan hemizan hian tlang pela le ro hluta thu buai ngai tu tum khan nia an ngai tu tum ber tlang pelan salulom tur aron hon le taksia chuan alalpa ber po chuan alo hre chang le to reng lo ni fa miang soirik thar le la om box si lo zana alalpa meu zahlira le tlang pela teina salulom pa kal chu mei thai in ve ti taka zahlira nu le chongpui nu chuan lo in thlasung na samaya tlang pela le zahlira te in hi in kot an sia omni in khat ang mai hian anin len po a zahlira naw zaliani phei chuan chongpui hi angai na bok nen an in nen na omain zat nok reng ani lalpa poi hai om ta em ni nang meu keini ang mei thai inai lo loi lu tak mai chongpui nu na ti lai chuan lal than ranga chuan khai mai maya chongpui nu chu tiang lamani ozong lo fa te salu kan lom sak lo te chuan kan engam to nang le abul tran na ma heti hiania nel om le nui hau chungin lo ti fara lal nu ching pui po chuan ka thian ni chui ti mak mai thian te na chuan du huna kan leng ve bokang chu hoi hi tlang pela chuan lo ve reng te se ti in artui paruk lai mai chu pe zawa zahlira te in pan chuan anin zui chuak le ta a zahlira savom lu lalpan en chuan anui hok maya achan chu savom chuan mui mai mu tlak lo nei ozong lo chu ni in at hoi thil ti ni thei hian a hrelowani zahlira in sil zo chu ko nain ka fapa lo hote hei sala chumin hle nem na samai sia savom in tha dan hre chiang chakin kalo kalani hi silain nei lo ti la ka hreru kar mai sia ti in midang tong ve ma chuan a tong suwa zahlira nu in thlasung dek chunga tong tuma ang zuo to chon nu pa chuan an tong khat zunga lalpa ka tha ni hleinem thiana thalom ani chuan sakhi po kha thalina ka phluma savom hi kan tum lo dewa tong thut kan nia tlang tin pela chuan sakhi nei to wang phengin savom hi min hnon tlatani kha ama tha ati lai chuan zolbu kai tur ron som tum tlang pela chuan zahlira tong chu hreman chia hlirnok ichak lowang a mui hek te ka tu sa na nge ke ai ni that chiang fe zok ti chungin an kai tren chu rap chik tuara azuang lu deuh thurani ber zahlira la chuan tlang tin pel aka khan thal fang lian puin kap ang tlat lo la chuan min pot som vekang chu a mui he khuam khop khan ron sat lo la ke hian mel mai mu tlak ka nei to nang fen fun che hian alo la ti fana tlang pelan zahlira bo rop tuma han hoi deuh chuan tap chak lamalal nu le lalpa lo thu chu han muta le lam hoi na lei chu sei deuh deuna chua vak taringota alu dona zahlira biak bor por khalal nu le lalpa ti hrena se zong alu du lo chiang ngotang le lalpan ina lo kalai khan zahlira khalo in thiar daya
tlang pela hian a hmu ve hman talo ani tlang pela han hoi buainak mai chu zahlira chuan lo ni tut tutin chan thra in ti chang fashion hian lalpa chu han mel zuka lalpa la chuan thutak mel fe hian chu tlang tin pela chuan savom ka ang lai taka athalina kap mani ti naim ni aron ti zom ta khut boxi zahlira chan tum zo to ka chu tlang pela chuan nawa hup chota hetian in po buailaya tapmei englam chhona tlang pela mel lalpa than sang na mu zo chuan anar ngul vung le koi deuh ngal mai chu mu mai hau lawa val upa te thu soi kha chuak zok nge nge a amai ro chu hemi janan boru klim om tak ton hi ti chiat sakadu lo wangin engma soi chuak ta bik lo ani tlang pela chuan zahlira tong le hlawin pon lama chuan a kai chuak ta dor ringota pon an thleng chi chu tlang pela chuan lung oilo oka lek lek hian a thian a chu tong khum deuh ngat ngata chuti chung chuan tual zol po lo thleng to in ti tak zet hian thanga chuan zahlira hena chuan savom kha i tha ania sakhi kha ka ichiangem abak engma omlo ati muka zahlira la chuan lalmewin min zot sia thudik ka soilo chuan mi huaisan mu in min muzui mai don sia ka du te ulo alo ti hlur mai si tlang pela la chulalung oi chi lo ni turani thian dunin karania kan pani bak tu ma dan trevelo mi bula soi om chin tharual chui ni ve to soilo la tun nge hate lulang ni thian in mangai na thuk zia hi hratong che hlir nok alati bar bara ama ala chu thu tak phian le ngala zahlir la chuan nui du hau lo hian nangman aron ti toy tuka chutian in hnial bap lai chuan lalnu ching pui chuan tai te u lo lu to te u nangma ni kom turin alom kan lo len lu ni ro rel na hmun ani lo chuan tuma lal kan om lo ania nangma ni na chuan ke ni ai nin lal dai zok lalpa le lalnu chu nangma ni vekan ni kha loho tak tak te tau nel om takati in naron awlar lara anni thian dun la chulu masak in non chuan sum huna chuan an rikhut khut renga chuti lai tak chuan wal upa siam ko ngale ro chuwa an salulom sakturan kal chun lo thleng chia an hnung maya chuan za chewale ro tlinga chuan aron zui zat boka anni ho hi si pui atangin kom to annia wangin zia po anin hretokhat renga mi ngei zonga om si lo hian engamani khuwa hian an lo om kim le thap thin tlangwal ve oi to le ro hlutameu po choi vu vu thei si engti khalai sum hun thimain rik ta khut khut ni ron ti tu o chun hailo dun chiang khop mai atong chak jok zalira chuan usiam kung tlang tin pelan kanau zaliani ri matum lui tlata a dep ler zo hlawin ka khapani hi ati ta dai mai le tlang pela run thak tilu tuk tong mai ngai na hra si lo chuan hlir tong thei pa alo ti vak ringota he mi te pani tak hi chu thu taka biak thei reng reng lo mai a chu ti hnu chong mel thai varim vela ti nia wal upa ro chuan ron ti chuan kangam te ulo u chewan min chem har palang alo la ti zui chu za chewan ui zain sum chu ron phu thot maya zalira la pek chuan han oi dur pa hian u chewa chu kalo humi lawa aron la ti zui rama tlang pela tong ve ma chuan an u te ho chuan ma hruain anin zui lut ta dam dama lalpananin fiam dan alo hre phavek ti reng an ngai tu phalo wal upa ho tlang pela te na kal tumin amalo omlo wangin zalira te nan pan le ta khania an tual zola lo tong le innam ut an hriat khan an nuya zato sa nen lalte nu pa anum ve wangani ti la an hra si lowa an zengai chuaria ka ngain an lut tamai khania lalnu le lalpa an han muthut chun ni ho po chun lai ve hle ani ekhai o lalpa in lo om ve reng ani mo poi hai om ta em ni valupa siam ko ngana ti chuan lalpa chuan thil om zia lo soizung zunga asakap tu ber tlang pela le zalira la thuzo tlak om si lo lalpa chuan remahan ruat ruzung zunga aupa te lo thlen main wal upa te pani chu thil om zia zo adu sia tlangwal pali khazol buk lo valoi te ta u
valu pa te nen hian kan lo ti zomange ti in cha chewa ho chuan zolbu kan panta diala pe hel kwal lem lo chuan an ti bora lalla ina du azot phong nen lal zo na chan lo chila ani heksu rin ai takin anin po ta phiana si puilaman chanchina tanga soin tunan khuan lo lu thleng chuan wal upa siam ko nga chuan a hril fai ta leu mai ani lal than sang a chu lom ru var ngei mai ril ru hlim le sang khai wa tho chuakin hote ching mel tha kan upa ho an lo hril hailu tu ka nge kan saya vela khalo chuak bo le dai pek om sia anaw la in leng han chhon rual an heksu ti pa chuan anui ru vura hotak tak lo ti hriat zetalal nu ching vungi anui tu mak chu mu nom zop hian mai an chua don chuan lal nu chuan zalira nu chu thil fu na peru zawa zoite midang hriat tham lo chuan a phun ru sap boka zalira nu chuan ani lalpa kan lo me o mang tha takin mang don nia ti inan kot kai thleng chuan a thla ve boka wal upa pani po zolbuk panin an kal ta boka an va thlen chuan pa upalam pon lo hial to zoka tlangwal tam zo kero chuan lengi run bel to in tlema zong chu zolbuka chuan pa upa ho ti tingai thlatur chuan an lo ve boka chung zinga chuan tlang pele ta thian dun po an lo tel nge a khuwa helen tham ve to awangin le amina zong chuan upa chhuna te lo pem chan hian hrelo mai ni lovin an ma ni la chian lo fe la an kat ve zut tho bok nen upa ho ti ko tlanga dak chuan ngoi rengin tlangwal chhun te po chun lo ngoi ngia ya zachew le rotlinga chu par kungi te na lengin apala lal ina akai boksi anula ina lo mut zal san ve chi thunga hemizan hian thingsen tlangwal hlun lo leng ve dangan lo te mial bok nen an pathuma ti sapin thingsen khuwa le anlal tha an ti zia te soin an kholui si pui khaeng tin ta zelmo an bu seng lo kalsan tak te katun ro chung takang mo ti vel soyan ti sap supply chuan an kom chak dewa chuan fai fu khian za chewa ming ni tak chun ron lama chuta za chewala chuan nui tu chung hian kung boy chu ka zuna chuak tarai mai ti le sum mun lampan chu rual tamaya achak dewa chuan tlang pela le zalira chun lo nui the thoa len na tur hre hek lo le zolbuk lam chun pan le ta a pa upa leng hola chuan lo nui sau hlomin kha wala te u bur che chi ang maila ani chau chuan in varon lang le rang em an lo ti boka keini ang bel wala ve ngot han chai phak tura kur niam du thingsen nulan wang don em ani inti ti ko tlanga dak turin kan lo kir le tamai ani e zachewa chuan na hanti dam dapa rotlinga hriat loina thian te hian hun tha pek ve du inan lo soi ru vek to lo ni rengin zolbuk in leng pakhat choi ki ma chuan na khu pa puan sui sau pa hian poi mong hang te hi kanan ti ve sate thin na in keima ni lu sei ho tak hian ya kan mong chu hang ve hlomang ni sa te kanan kap ve thin nge ya lu sei trong hian hlado kan lo nei ve reng hleine mole poi mong hang kan ti ho hlado bokani kan lo trom le thin ni ati chuan ang hin ti hlom khopa a thenin lu an buk ngat lain a thenero an lo nui ke hui hlom thunga chuta zolbuk meilum nung pu ka thu on tai mai le kum tam lutuk po lani mel lo lian thanga churan khu khakin ani te taketro sangma mi pa voi kha chu khual pang zin hian ka thian pa nen chak khuwa kan han kala lo mole kan be sei ai takin min lo dong song tha phiana a then lai ero tong wangin kan boile zau thin na in kan thlen in tlangwa la lo felin helama kan tong po lo thiam hle maya kan tan po azia zang ta phiana ka thiana tan ran ngo zong pa kan ni vereng boka man mo lua loin kan cham ve reng nge a chutia nuam ti ve tan taka kan lai chuan ram chu an rotta a keini po kan thlen in tlangwal ho chuan kal ve turin min som ta ani kha kan tlangwala ero thil dang poimo taka wangin a rem talo hlau mai ani zan riak tur kan ni lem lo bok nen phur tak mai chuan kan chuak ta a
ke ni lam ang hian chan in semin an vak ve ngai lo nge ni an wal upa chu tong bora ram hnoi ril china chuan fel tak in mu phak si hian kan in zui ta dam maya kan kal thui zela ngola acha thave to chuta sathoman thria nge ni don ke ni hnung berakal te chuan kan hre pha ve me ulo chani ber chuta kar tong hriat chian lo nen ama salama tang chuan thuan in cha zel ni miang thoman dim zualin an fim khur ta khop maya kan mu phak malam deu kal chuan hnunga mi ron hril ru supin thom khat sun aron tia chutia in hril chhong zelin ka hnen poron thleng ve ta a chutian ron soi angang chuan ka thian pa ka hnung chia kal chu ka va hril ve le a ani la chuan hnung lam hoin akutin hmuya khuwa pa zoite hriat thei si hian thom khat sun avati ve tangota om zia hre chi lo maila anhnunga tuman om si lo wang chuan makka tir deuh viau nge a kan hmalama chuan silai puak deuh dot le sangal han ngek ruai chu kan hre zom ta a kan thlang lama thom thlasun sun tok om bok nen ngal rualan tong ani mel khop mai chuta hmalama kan va thlen meu chuan sangal pathum lai mai hin lo thal phung maya hlo tlingin ti takin sangal pangrap chuan anma ni tong nge mai chuan hladawan cham vawa anin me bik riau hian kan hrenge nge tlai thim mula in kan thlenga kan ramwa na chanchin kan han soi chu kan thlen in tlangwal ram linga hena chuan rama thom khat sun hiang ti na nge ni ngai ti in ka zot ta phonga ani chuan thatak main bengchang su thomdim tur ti na ni ati thamaya chuta omzia ka han hrezet chu thian chu ka mi thla alo langa zalutuk mai hian kanui chuak ta roi maya shamala chu hril hailet ling phiana chuna ka thian pa an hnung berakalin thom khat sun an hnung lam hoya wati ve su ka han soi meu chuan ke ni ai chuan an nui zat jok ma a ti yaron soi chuak chu zol bu kom ho chun thom hak mai ni tlangwal phok deuh la in pathang khatai thian pa kha pachoi hitro an lo ti ngal mai boka choi ki mala chuan a enga tia voi lo in pu ma nan tia hluni pa chumi han puan fai leu chuni ti ina then suka ti dang voran rik le barbar nu chuan leng not aron khuangin pa upalampo tlangwal leng run kai an lo thlen ma chuan an trin ngal sap ta ani kha tlang pela te ho zet hi chuan nan trul lo lai chuan ramwa le zan lama upa ho ti tingai thlak hinuam an ti ber mai thina chu chuan zolbuk kai ti ngak lel zual bok thina ni tlai khat chu nu fa hi man mo minan ma ni in lampo pan masalovin lal in lampan chuan ron tlan dora alo mu masa ho la ngai tha anom lo amu masa piang mai chuan zui ngalin lal in chun pan zela ha takatlanan ni bok nen thu ber pon soi theilok lo nge a lal kai train lo chuak nen chuan an in tong ta hlawa lal chuan an hmel mu in thilpoi mo soi turan ne ani ti hrethiamin e khai taite in va ha om ve o khai thloi te nu fa ni rengin poi panga om ta em ni han thu ha dam teu khai sayanu tuisikron pe to hei andang ro lu tukange thloi eng thil nge ni ta le atia lalpa solai kan khopi amai sabul ram kan ron lu son se on rong hi kong atang hlawak lova kan hria chumi kara chuan sapui rol ni om takle mihring rol in pol nok mai hi tel thanin ka sheboka khuwa tlai to nen taite hian fia chak viona in kan nu fa mai kan ni sia ka phal talowani kanin po pan masalvin heta kan ron thlen ta photani ti in felfai takin an thil hria chu hrilta a chu chen na nu pui le afapa lo lama chome la zok tura kalan lo la holo wang chuan puka phlira po chu dak fan to renga chutia lo thlir ku lai tak chuan pithloi le afapa po anma ni in pan chuan an ron in sui tla ta nak chu mu in tu hriat pui hle lo chuan na tho huaya anu pui lo thlen ma chuan ngai tu ti hriat zet hian chin alo zot sok boka
anupuira chuan nialan lo wang ho hunan haidan le an thil ton chu em phur po ngat lo chuan a hrilpa a trong chung zelin in chung an luta a lal chuan tlang au hne na chuan padeng nang han au kul zung te le pa le tlangwal ho lal mula kal turin han au la ka upa te mu apiang ron hril ngal te khai ti in ngai thawak lo chuan vaibel chu fop ko ka chuti lai chuan nu pakhat hian lal in chu man mo zetaron pan ve bokin alo thlen chuan lal hne na chuan lalpa kan pa sen tura ram kal lo la hotlat lo mai ti in man mo mel deuh hian lal chu ron hril phong boka o ani chu in pa chueng ti ka chuak nge ni chu le kan sepuino nei hun to a hria ta wangin ngai tu dewa beliang mun hun vela khan sabul ram lama sona vakala lom le tuna khu thim vek to nen alo la ho si lawa karon tlan tangot ani hi ti in pu thom le na nu pui lai ku ngi chuan lalpa chu changa ama loka thu hriat nen lal chu ngai tha thei ta hau lo mai pasal tha le wal upa ho po om chun ron thleng ngal traka zache wate thian dun le zahlir le tlang pe le po wal upa deng rual deuh tho chuan ron thleng chop chil ngala lal khon bol upa ho po an zan ri bar lai tho sanaron kalan ni mel hlom viau mai an kam tep chapan la dana lalpa than sang an thil zia a han soita ka chuan pasal tha ho chun man mo ru ta hle mai le lalpa thu seizo chuan an thum deuh hak maya man roki malo thok chuak nga lan ni boka mishing nun na chan theidin munading an ni bok nen lalpa ber po chu muang an tilek lek zo kani ole ka pasal tha te u engei ngai dan ni ta le ti in upa ho ron lo chuan pasal tha ho chu mela ni hetiang ni kho hi chuan pasal tha te hi ani poimo thin reng ni pasal tha ho la chun lo man mo ru to sa nen mi cher chu dep kai ngal zatin lalpa kan kal ngal mai do nem ni ang ti le lungdo lam chu panan rual zata lalpa le upa ho po in zan thilani awang wa fim khur tur le chet sual na om lo tur wal upa te thu ngai chang thiam tur chuan an thla man tro kani ber kot chua lungdo a reilo te in ron kho man chol zok lai chuan wal upa in fuina len chet dan tur soi zung in sabul ram lam pan tur chuan mi som ni tha tur vel chunin zui chuak ta ngala anu nung lama local tur an lo oma wangin wal upa siam ku nga phei chu khonbol upa la chakwak ho deuh nen chuan kot chua lungdo a thenin lal lungdo an ti mai thina chuan an lo thu thap boka nung lama mi som vel local zinga chuan ro hluta po ron telin aron tong pa lunga upa zinga chuan ro hluta pa atel lo boka upa le wal upa te chu ro hluta rol an hriat chuan an ner saka upa pakhat phei chuan asase taka eng ni si lo hian a phovu ka lo in lak khoi chiam zel mai lo ngai reng ma teu ati lai chuan an lo thleng chop chil chu ni ngal tamai sia soizom talem lo chuan ngoi zui ngal mai ani valupa siam ku ngan thu soizo chuan ma hruai ngal zatin khonbol upa hoero in tluang taka kal tur tong kam thla in kho chung laman pan santa a kalma sapol mei cher engan humai lawa an kalna hnu chuipa chuan sabul ram chun pan ve mop mai ani kalma sahu zinga chuan zache wale valupa denga chuan ma hruain deng silai mor chuan na hoina lama piang chu in ring tak hian atin zon ngal zat boka thla englo ma se khuwa thian thata wangin mi cher eng nen chuan kalan bahla violo chutiangoi rengan kal mop lai chuan sabul ram chu dai lutin amul pang per tlak lam hret hlawak lawa chuan hruai tu wal upa denga chuan thom hreta le thom dim sa veka kal khadim le zual turin anin hril ni mo an fim khur em vek mai ani an ril ru chuan sapui ai ma in pu thom lian chun ngai tu zok thewa sapui na sa se hawa rum ngul thom chun tha chiang thei ta boka an mei cher chit chuan sapui ta nan ma ni chu tar lang chiang don em hria in mi cher eng lang lo theyang ber tur chuan ti thi si lo chuan an chia pasal tha tia chhal tur hian satam la lo ma se zache wale zahlira beng hi fing em maya chuta valupa denga hnung chiakal zache wa chuan
udeng kan sapuyom dana chuan miruang nilovin saruang hawa ang hle mai ring silo hriat thei tur si hian na ti zoi sapa valupa po chuan zoite boka changin nimol te se alo ti ve sap boka midang ron kal ve ho po ron hnai to in sapui omna chaklama chuan an om hloma phim khuru zeta pasal tha ten an han thlir chuan an thlang mai thil de thiang rual mai an ma ni lam ron hoi chemang hlek silo chun mu theita a chumi ani wang chuan an mei cher chit chu ti al thale zokin thompo an dim lutuk du talowa an hnung lama ron kal mi somdon lai wal upa siam kunga howan ron rik nok nok tak box sia wang ni mo sapui mi thiang rual mai an mu po chu re a thom nei hlek lo hia na tol son ve ta zu la ro hlutala chu phawu ka chuan a lein la huai senin ala tong por hle mai renga wal upa le midang kal ve te chuan asa se tak tak han thleng se engea an nan thra chak hlom kher mai asapui mureng chunga kutan thlak lo chan hi sapui le sapui ayan ngai poimo zok mi hring thom lian ruang emo ama emon la mu lo wang ania an sapui la akal hladu hawin an ring silo sapui kal son ta ka chuan thanglama chuan phim khur fe in an chuka thompo an thei ang ber chu zuin an rinok nok boka chutian chukna tanga hlalo te a chuan sapui ruang lo tlungut mai sapui eina ti hriat zeta khel hek deuh huam chun zuk po ta hlol maya chuta tang chuan inzar phar deuh hian mi cher chi le silai hum kal kop zelin puthom lian chun zong le ta ani amma loka sapui liam na lama chuan ro hluta te po kalin sapui rim thang huam mai la re man silo ro tlinga mi cher chi le ro hluta chun kal tlang nge a asilai nei lo zok ro tlinga chuan hlau le zam mela pu thau lo lain ro hluta ero a hol zau ngam ngang lowa midang ho zon na lama chuan a kual pui le tange nge a chutia midang an vapo ma si chuan ro tlinga la pek chuan chu le an ti phut mai chu ro hluta chuan thla nei se a thlok chuak chiang te ang chu apia mai thingbula chuan in so chorin avan ne siamina silai chu van vor zong chuan a so puak da dur maya silai ri hrian lo tlan khom nak chuan ro hluta zak chu riat noi ta nu nuwa valu pa ho chuan an kam khat hlak nge a ro tlingan chu le ati chan tak kha chu an thlang lok nim buk thim deuh khap lama tang chuan mi hring na tur room ni nge a hriat alo room chu awang zo kania ro hluta tal boy na ron bo thel thuak lai khan tlang pela le zalira chuan nan lo va po man chi ani puthom lian an mu chuan alo room ngat ngata ami hring puite thoma hriat khan thoma chu vengam ta chawa a au thei lo wangin a thei to pin an hriat thei ngei be sei na room chuak ta alo ni minung daman mule chun lom hlom kher mai ani ber daman mule ta ka chuan sepui ruang chu boi pui lovin karkam nanan rel ta zoka a thenin thom lian zon na tur puan hlangan siam lain a thenin kar ran lo kam boka puan hlang hi shalo kanom takin puan mor le lam ve nget taka suin phel mai theilo tur nan tron nget tlata puana chuan dam lo chumut tirin ruwa emo thingtlon thatak chu puan an suya chuan rolin atol son mai theilo nan thingtlona chuan nget tak bokin an phuar bet le a ol samte in thingtlon le lama chuan puin an zon to mai thin ani ziak tu tlai chawak lova puthom lian a hliam chu in lampanin an ho puya pasal tha le valu paten hnung dolin hlalutuk lo sapui room chur chun shephak reng maya midoi zep ro hlutate ang chuan malaman chu ruai nge yang le